Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV, bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou, Koz pou nou, l'émission ki sa fé koz in bonpé demoun. Zordi nou néna in pakèt demoun avèk nou isi, tout de bleu vêtu, de blanc, je sais pas. De toute façon, moin mi lé an noir toultan la, i shanjra pa gran shoz. Alor zordi dan l'émission Koz pou nou, nou resoi, kom zot la di voir, hein, dé zartis, i fé du maloya, hein, normalman, puiske nou néna inn i asiz dési in roulèr, é la, i apèl Giovanni, tout le monde koné ali, bien entendu, mais ce que les gens connaissent pas trop, en tout cas les gens sur Piment TV connaissent pas trop, c'est ce groupe-là, le groupe qui appelle Racine Nout Zansèt, hein, avec un chanteur, li té laba, i apèl Michel, mé banna la di konmsa, apèl pa li Michel, parske la di konmsa, apèl ali Ti Papa. Nou koné pa poukoi, parske pétèt sé li le ti papa dan la bann, kisa i koné, hein. En tout cas, il faut nous connaître un petit peu plus sur ce groupe Racine Nout Zansèt la, et peut-être que Giovanni ici, qui est là, parske na rienk aou lé pa abiyé an sirkonstans la, hein, kan sa la arivé, hein, gingn pa tann kou mikro, Giovanni la, Ti Papa, hein. Giovanni, c'est qui le groupe Racine Nout Zansèt la ? Bah, déjà, bonjour tout le monde. Ben, Racine Nout Zansèt, c'est un groupe qui sort de Sainte-Marie. Et si moin lé pa abiyé parèy, c'est tout simplement parce que sé banna lé star de aujourd'hui. Donc, moin mi lé zis la pou akonpagn azot, pou èd azot pou avoir de meilleures conditions. Et ce groupe-là a été créé depuis combien de temps ? Alors, sa, mi préfèr lès Ti Papa réponn tout sa la. Ouais. Hein, parske Ti Papa, sé in marmay Sainte-Marie, sa mi koné, voilà, moin. Mé la, sa va réponn. Hein. Alor, Ti Papa, é, i fé bizar apèl aou Ti Papa, ou lé sir ke sé pa in ti pé péjoratif, ke demoun dan shomin apré sa pa kri si moin, konmsa, mi apèl aou Ti Papa, non ? Non, lé bon, oui. Non, lé bon la, alor, hein ? Alor, koman le groupe la, la été mis en œuvre, konmsa, la kréé, konmsa la ? Ben, sa la kréé dan in sirkonstans maloya fami, ke nou koné plis su maloya tradisionèl, maloya relizié. Nou la retrouv anou, ben, an fin de kont, la té kasaz lékui, ma di anou mont, anou rouvèr in group. É na dé la pran amoin o sérié. É sété Sidalo avèk in fiy ke té zoué avèk nou, i tonm zot sèr mèm, i apèl Emeline. Donk, zot la demann amoin ke, OK, ben, a shak foi zot i relans anou, anou zoué, anou zoué, anou zoué. Ben, na 4 an nou égzis, na komans zoué pou lé zasosiasion dabor. Apré, na demoun la komans donn anou nout shans pou alé in ti kou si podium, pou alé, é voilà, zordi nou lé a Piment TV. É déza, mi komans par remèrsié azot déza d'avoir invit anou. É remèrsié Jean-Claude é son ékip, déza. Lé bon, komans pa tout de suit, a di a la fin, talèr. Non, mé komans an avan. I pas in pé la pomad dopi le débi, moin. Pas pomad tout de suit. Alor, di amoin in ti kou, Ti Papa, kisa néna dan le group la, alor, konmsa ? Ben, ma lès azot prézant azot. Déza, moin, sé Ti Papa, le pli bo du group. Apré, néna Cindy, korist dan le group. Stacy, korist dan le group. Julien, roulerman dan le group. Jacqueline, korist dan le group. Adriana, korist dan le group. Emeric, ki zoué pikèr dan le group, é le dézièm bo gos. Brandon, satiman dan le group. Troizièm bo gos. Alor, justement, justement, hein, azot lé la, hein, é le group la, dopi ke la mèt an plas, konmsa, la été avèk lé mèm zékip, oubien na demoun in pé la ni ratashé apré, la kréé lékip o fil de sé kat zané la, oubien sété vréman lé jan dopi a lorizin lé la ? Ben, en fait, c'est un groupe, on va dire, familial, composé de cousins, cousines, sœurs, frères et sœurs. Après, ben, ma vi ma sœur Emeline, avant, elle était dans le groupe, maintenant, elle est plus dans le groupe. Après, nou la eu deux garçons qui jouaient avec nous, Kangas et tout, et maintenant, il est plus là. Nou la eu mon cousin Jonathan aussi qui était là au début, mon cousin Idriss. Et après, Florent aussi, un autre cousin. Et du coup, maintenant, ben, té mank anou in zouèr pikèr. Donk, nou la intègr Emeric, qui est tout le temps là. D'accord, alors, OK, alors. Et dans un groupe comme ça, généralement, il faut un chef, il faut un patron, il faut un leader, comme il dit dans ce groupe-là, là. Avèk zot la, sé ki le leader ? Ben, sé Ti Papa, nout leader. Ah, Ti Papa, alors, hein. Et donc, est-ce que mi oz kroir ke sé ou, en tant que leader, qui écrit aussi les morceaux ? Parce que ou lé le chanteur aussi du groupe, hein, le leader, le chanteur en même temps. Parce que des fois, kan i di konmsa ke sé le leader d'un groupe, é sa, sé pa Giovanni isi i va kontredir amoin, li lé in boug la dan le métié dopi mi koné pa konbien d'ané, lé pa forséman le leader ki lé le chanteur, hein. Moin, ma déza vi dé leader ki lé le batèr dèrièr laba, hein, é donk ki donn le la ali, oubien ki koup baton osi défoi, hein. Mi oz pa kroir ke Ti Papa i donn azot kout baton, mé èske sé in bon leader ? Èske sé in marmay ki ariv a fé mèt azot sur le droit chemin, comme dit, droit chemin de la musique, hein, bien entendu, konmsa ? Li lé pa in pé tro Ah non, du tout. Tout le temps, kas lé kui. Mé kan i fo bosé, i bos. É, ben, an fin de kont, nou ékri, nou tout i donn in ti parol pou ékri lé shanson. Apré, ben, nou fé lé korégrafi osi. Tout le moun i donn la min pou fé lé korégrafi. É bin, ti papa lé bon, li. Dakor, alor. Sé pa in ti papa, sé in gran frèr pou nou. Ah, dakor, alor, hein. É ti papa, sa, sé in ti non la ariv aou konmsa dèrnièrman, oubien dan la mizik mèm, oubien dopi avan sa ? Anfin, mèm si sé pa indiskré, moin, la, zordi, koi. De tout fason, dan Piment TV, nou, sa rakont tout zistoir dopi ou lé né ziska zordi, koi. Sa, dopi tan pti, i paré, kan mi té pti, ma la fé lo papa d'Aka, é momon, an fèt, kan i di, ah, osi dan ka ki lé o pli gran, ou rod komann tout lo moun, é konm in ti papa, in ti papa, pi rès ti papa la parti konmsa. Ah ouais, zot la romarké, lo ti papa, sé lo boug lo pli pov, parske si néna in soulié, in pantalon avèk goni. Hein ? Esplik anou in ti kou listoir de se pantalon avèk goni la. Hein ? Bin, lo pantalon goni, sé dan tan Park Bèf, Sint-Mari, sé in ti klin d'èy pou, nou va dir, kan nou parl goni, pa bezoin mi ékri lontan pou konèt ke sé in afèr na lontan. Tout lo moun la konèt kosa i vé dir goni. É zordi, dayèr, lé in pé domaz ke zordi, pou avoir, ou préfèr avoir in payason k'in goni, parske lo goni i kout pli shèr ke lo payason. Ah bon ? Ouais, pou lé jan i koné pa nou, lo goni, avan, sété, té amenn de ri dedan, té amenn in bonpé zafèr dedan, épi apré, kan té fini itilizé, soi té fé dé vètman avèk, épi apré, kan, o fil dé zané, té fini ariv in ti pé tro has-been, konm i di sa an bon fransé ou an bon anglé, de port in pantalon an goni, té trap ali, té mèt dovan la port, té ésuiy lo pié avèk. Voilà. Hein, sé sa, hein ? Sa mèm. Voilà. Apré avoir manzé, nou té marsh dési. Hein, ouais, ouais, voilà. É lo mo goni i vien d'in mo, vous connaissez un mot de marin ? Ouais, sé in mo de marin. Lo goni, sé la kord kan ou tourn é ou té fé dé ron avèk, konmsa, la, épi ou té poz dovan lo bato é tout lo moun té ésuiy lé pié dési. Apré, té itiliz la kord dan lo, té alav la kord, hein, donk sé in goni. Donk, sé in ti pé a lorizin de se mo isi, sé in mo kréol osi, parske sinon, sé toile de jute. Voilà. Mé toile de jute, i fé in ti pé tro jute. Voilà, voilà. É Johnny, kosa ou di si okar nou lès banna shant in ti kou, nou dé, nou sava in ti kou, banna i pran la plas isi. Fé in morso, in promié morso, sé koi se morso-la, hein ? Bin oui, nou la ni la pou banna, zistoman, é ankor in foi, moin, mi romèrsi aou é tout lékip, bin, d'avoir donn banna la shans. Lo ti morso i apèl Momon lé zoli. Dakor. Donk, nou sava, nou ékout banna. Nou ékout banna, apré nou rovien apré. Ok, super. Hein, épi sa, esplik anou in ti kou, Giovanni, sé koi out intèrvansion dan se group-la ? Lé bon ? Alé, bon, talèr. Ok, alé, bin, lé parti. Momon lé zoli, é papa lé zoli. Kaz momon, papa, dada. Nana kabara. La kaz momon, papa, dada. Nana kabara. La kaz momon, papa, dada. Nana kabara. Momon lé zoli, alé, papa lé zoli. Bin, nou rovoila apré se morso, Momon lé zoli. Alor, Momon lé zoli, di amoin konmsa, sé in morso, pa forséman i shant kan in fèt dé pèr, fèt dé mèr, in, i shant toultan, in, parske la poin de tan dan se monn-la pou dir mèrsi momon, mèrsi papa, parske si navé rienk in zour par an, lété pa asé, non, in, lété pa asé, in. Alor, Giovanni, mi rovien in ti kou avèk ou, parske kèl é out rol dan se group, Racine Nout Zansèt ? Ébin, mon rol, sé vréman, bin, déza, prinsipalman, donn azot in bon koudmin, aport azot, bin, mon savoir-fèr, épi an mèm tan, ou pétèt ou va poz la késtion, oui, bin, poukoi le maloya ? Oui, parske Giovanni ki fé du maloya, mesdames et messieurs, on aurait tout vu. Ouais. Ébin, parske ou shant osi maloya, bin, ouais. Bien sir, mi shant maloya, bin, sa la touzour été an moin. Ouais. É, bin, bann ti papa, nou kroiz anou asé souvan. É du kou, bin, banna la di amoin konmsa, bon, bin, vien donn azot in ti koudmin déza an tan ke, mi èm pa tro le mo, in, parske mi èm pa sa, an tan ke manager. Donk, moin, pèrsonèlman, bin, nou la mèt in lign de konduit an plas, ke banna lé super. Moin, pèrsonèlman, mi romèrsi azot vréman, parske banna i rèspèk tout sak moin lé antrin mèt an plas pou zot. É, bin, tousala, mi préfèr ke sé banna ki koz, tu vois. Mé moin, mi lé la pou vréman donn azot in bon koudmin, ke se soi nivo sénik, bin, mon savoir-fèr, koi, tou sinpleman. Donk, voilà. Ouais, parske out savoir-fèr dan le maloya, pou lé jan ki rogard, i di, ah, Giovanni i shant ke du love dopi mi koné pa konbien d'ané, in. Donk la, li vien maloya. Mé non, i fo dir ke ou la komansé par le maloya. Éfèktivman, ma komans par le maloya. Bin, mon promié group té maloya, group maloya, té apèl Maloyé, dan tan Vauban, le kaz Vauban. Dayèr, mi fé azot in ti koukou. Apré, sété maloya avèk bann, koman i apèl ankor, Roland Darty, dan lé zotèl é tou, tu vois, avèk le group Pilé Pilé, épi, bin, le bo parkour avèk Analyse. Voilà. Donk, sé dir ke maloya, ou na vréman sa dan le kèr, in. Sé vréman la baz, lorizin, la zénèz de out bann morso, bin oui, parske avan, kom té zoué maloya, bin, voilà, mi té asiz si mon instriman é mi té shant. Voilà mon instriman, sété le roulèr. Ah bon, ou té roulèr, ouais. Mi té roulèr, man, é dé troi moun kan té gard amoin, mi té konmsa la. Parske la, ma grosi in pé, in, kan mèm. Ou kroi ? Pran in pé de laz, grosi in pé. Plito grandi ke grosi, plito. É du kou, bin, sété sa. É lé gars, kan té di, té, ti gars mèg la, sa mon ti roulèr, sa shanté. Bin voilà, koi, mé té, an mèm tan, lété inprésionan pou sèrtin pèrsone, épi voilà, koi. Ouais, ouais, ouais. Donk, sé bone épok. Bin, Giovanni, si ou vé bien, nou rovien in ti pé avèk le group Racine Nout Zansèt, in. Déza, le mo Racine Nout Zansèt, i vé tout dir, mé i vé dir koi, an fin de kont, ki la désidé de mèt se non-la ? Èske sé in non ki, dopi lontan, oubien i vien d'arivé, oubien sé in ti pé in renésans, Racine Nout Zansèt ? É o débi, sété pa Racine Nout Zansèt, sété Zésklav Debout. Mé antretan, na shanzé pou késtion pou le voyaz é tousa. Diplomatik. Diplomatik. Ouais, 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 ouais. É Racine Nout Zansèt, na ropri se non parske nou na in asosiasion, i port se non, é i mont bien koman dir sa ? Voilà, nou lé atashé, nou lé atashé a nout zansèt, nou pran, voilà, le rasine dopi nou lé atashé a nou mèm déza. Nou lé atashé a nout tradision, nou lé atashé a sak nou fé. É, vé dir ke la fot de kèlkin dan le group, sé pa la fot de la pèrsone, mé sé la fot du group. Si in moun avèk nou la tronpé, sé pa madam ou mésyé intèl la tronpé, sé le group la tronpé. Donk sé le group i romèt an koz. Vé dir la rasine, sé sak i tienn le pié d'boi. Anou le bann bransh dési, mé a la baz, nou tienn le rasine. Tout le moun i sava vèr le mèm objèktif é tienn ansanm, i larg pa, é sèt i larg, nou atrap la min, nou. Racine Nout Zansèt, ma vi zot shant in ti pé dopi talèr, é ma vi ke zot i shant in ti pé osi an malgash. Hein ? Donk, pou zot osi, zot zansèt osi, sé in parti osi dé jan de Madagascar, zot néna in pé d'ansèt malgash dedan ? In pé d'ansèt malgash ? Oui, dopi tan pti, an fin de kont, la, nou lé dan la relizion. É sé pou sa, Sèrvis kabaré ? Voilà. Bin, é nout bann shanson ke nou fé la, sé pou le podium normalman. Mé apré, i pé intégré osi dan lé sèrvis. Dakor. É défoi, na dé jan i apèl azot pou zoué dan dé sèrvis, dan dé sérémoni, dan dé sèrvis kabaré, hein ? Oui, défoi, oui, mé nou, nou fé pa sa, nou. Ah bon ? Hein ? Nou, sé apar. I pé avoir pétèt troi zouèr dan le group ki pé alé. Dakor, alor. Bin, lé bon, hein, sèrvis kabaré. Hein, é néna dé morso ki fé ésprè pou dé sèrvis kabaré, mé zot, sé dé morso ki shant tou lé zour, hein, é donk, tout sé morso, ah, la, zot la di anou konmsa, mi kroi ke sé ou lavé di amoin konmsa ke tout sé morso la, é sé pa in pèrsone ki ékri, mé sé prèsk tout le moun ki ékri le morso an mèm tan, ansanm, oui, vréman solidèr, la, hein. Oui, vréman solidèr, le ti group, lé min dan la min, é shakinn i mèt son ti morso dedan. Mé pou revenir a sak Julien té di, nou, nou fé pa, nou fé la par dé shoz. La sèn, sé la sèn, é sèrvis kabaré, sé sèrvis kabaré. Dakor, alor, OK. Donk nou, nou fé ke la sèn, é nou i èm sa, la sèn. Mé si mi revien avèk lékritir, in, kan ou ékri dé morso konmsa pou shanté la zone, in tèm ki revien de tanzantan, oubien sinon, lé in ti pé éklaté, sé koi ? Sé la fami, lé zansèt ki revien konm tèm, ou pétèt lamour, ou pétèt le travay, ou kèl tèm ki revien konmsa toultan dan zot bann tèks ? Nou, nou èm bien ékri an kréol. Oui. Na plis de shanson kréol dan nout bann shanson. É voilà, nou, voilà. Nou fé de tou. I pé i spas in trik la, nou pé invant in shanson dsi. Ouais. É pou remèrsié in pèrsone, nou pé ékri in shanson. Pou rann omaz, nou pé ékri in shanson. Donk, mé la, in késtion mi anvi bien poz azot, sé ke èske dan le maloya, i gingn ékri dé tèks ki parl de lamour, in ? Giovanni, li ékri dé tèks toultan ki parl ke sa, in, bien antandi, in, puiske sé son domèn de prédiléksion. Mé èske dan le maloya osi, ou pé parl de lamour ? Oui. Èske i pé ékrir dé tèks, in ti fi la kit amoin, lot la parti, lot, mésyé machin, anfin, mi di ninport koi, bann tèks i tourn otour de lom é la fanm la, koi. I gingn osi ? Oui, sé posib. Sé posib alor, in ? Dakor. Mé sa, zot la pa in morso konmsa, zot, non ? Non, pou linstan. In. Anfin, nou, nout lamour anou, sé pou rann omaz sèt la parti, konm nou na dé zomaz, inn sé pou nout papa, nout pépé, é lot sé pou in gran dam ke nou té èm bokou, ke lé parti. Donk, nou, nout shanson amour, sé amour omaz. Donk, voilà. Dakor, alor. OK, alor. In, in. Oui, Giovanni ? Non, mi vé dir, si, néna dé shanson, néna maloya, i parl d'amour, in, néna bonpé maloya, in. Mèm moin osi, ma fini ékri in maloya, lamour. Bon, mi koné pa si i intérès banna, mé bon, sa, na oir sa apré. Mé an zénéral, voilà koi, sé touzour in fonnkèr. Épi voilà, in maloya, lé pa ke pou nout zansèt, lé pa ke pou moukaté, parske nou néna in pé de maloya osi moukat, donk in ma la ékri osi. Revandikatèr osi, in pé, le maloya, donk, osi, non ? Voilà, ouais, bonpé, mé apré, a partir de la, mi vé dir, la mizik lé inivèrsèl, sa. Donk, ninport kèl sizé, ou pé mèt dedan, i pas. Dakor, alor, in. Bon, bin, sak nou fé, sé ke nou arolès azot shak in morso pou nou. Le morso i apèl koman ? Bin la, le morso i vien, i apèl Choloza. Choloza, in ? Oui, Choloza. Sé in tit an malgash, sa ? Non, sé in shanson afrikèn. Anfin, konm banna té shant sa, kan zot té sa travay, té mont pou alé travayé. Sé in ti pé in shanson de labeur, de soufrans, nou va dir. É Choloza osi i tien amoin a kèr parske néna in montagn, i apèl la montagne aux esprits, ke lé laba o Brézil. I apèl sa la montagne aux esprits parske an fèt, kan na bann fimé lèv dési. Ah bon ? Na fimé lèv dési, i di, oh, sa sé montagne sakré. Donk Choloza i regroup anou in ti pé osi, parske Lafrik é La Rényon, nou pé pa parl La Rényon san Lafrik, Lafrik san La Rényon, nou va dir. Ah bon ? Mi kroi sa di amoin konmsa, nou osi, na in montagn, na in pé d'fé anlèr laba, apèl plito la Fournaise. Non, in, alon, nou lès azot shanté, donk. Alé, bon, alé, nou revien tout de suite. Choloza, Choloza, koulé santava, tingela. Tinge, tinge. Wemni embaleka, wemni embaleka, koulé santava, tingela. Yeah. Choloza. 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 Koulé santava, tingela. Tinge, tingela. Mèkni embaleka, mèkni embaleka. Koulé santava, tingela. Choloza, Choloza, koulé santava, tingela. Tinge, tinge. Wemni embaleka, wemni embaleka, koulé santava, tingela. Yeah. Choloza. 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 Koulé santava, tingela. Tinge, tingela. Mèkni embaleka, mèkni embaleka. Koulé santava, tingela. Hey, hey, hey! Oh, Choloza, oh, Choloza, koulé santava, tingela. Ébin, nou rovoila. Voilà, i mèt in pé sharu avan lé bèf, konmsa i di sa, in. Richard lé pa pré, nou fine komansé, nou. Bin, isi, nou lé rapid, isi, in, nou lé rapid parske maloya osi lé rapid, in, parske koman zot i zoué sa la, té transpir, in, té fatigan, non, in ? Imazine ke zot i zoué sa pandan tout in nuit, in soiré antièr, la, landemin, kan zot i zoué sa la, in, roulèr la, in, la, lo bra la, pi i gingn pi lèv rien, in, stilo, i gingn pi lévé, in morso fèy papié, i gingn pi lévé, in, sa ti zoué kayanm osi la, parèy, in, é zot sur sèn pandan lontan konmsa, parske lo maloya, sé, nou la vi de se janr de morso konmsa la, i dir pa 3 minit é dmi, konm lé morso de Giovanni, in, morso abitièl, tradisionèl. Lo maloya la touzour été in ti pé pli lon ke dabitid, sa, 7 minit, 8 minit, in. I vé dir ke maloya, i fé pans amoin in shantèr ke Galva i koné bien, i apèl Vela Kuti, i di konmsa ke li lé shantèr, li lé mizisien, i parèt, sé pa li lotèr. In ? Donk, pandan ke banna i fé lo shanté, i shant, i shant, i shant, i shant, i shant, é banna dèrièr i transpir, i transpir, i transpir. É lé normal konmsa ke zot maloya, é kan zot i ékri konmsa, ébin, lé long, si fo, i arèt pi. Na touzour. Ah oui, parske, anfin, kan nou di, lavé avan lèr, pa lèr, apré lèr, pi lèr, mé lé tan fé romark ali, an fin de kont. Ouais, ouais. Mé donk, maloya, li mèt ali in ti pé plis anlèr. Parske maloya, pou moin, sé in pé lo blues osi, sé lo batman de kèr La Rényon, an fin de kont, li. Donk, nou va gingn, i fo fé romark ali. Donk, kan zoué pli loin, mé kèl morso i zoué pli lontan La Rényon ? Bin, maloya, déza, ou oubli pa. Ah ouais. Ah, é lo maloya i fé pans amoin in mizik a Madagascar, i apèl lo salegy. É dan lo salegy, la, in, sa, sé dé morso banna i pa zoué an 3 minit, 4 minit osi, sa, in, minimum 7 minit, 8 minit, 10 minit, in. Wawa, par égzanp, in gran shantèr de Madagascar ki, kan li fé son bann morso, bann morso i dir 10 minit, in. Donk, sé dé mizik ke, zénéralman, kan i komans shanté lo soir, i arèt pi, in ? Oui, sa i arèt pi. Sa sé, an fin de kont, ou lé pri par lanbians, ou lé anmené dan lanbians. In pé anivré osi, non ? É maloya, an fin de kont, i vé dir ke, ou, par égzanp, si nou dan in lanbians, ke se soi la, nou tout antrinn zoué maloya, mé mèm in moman doné talèr, bin, ou mèm sa i intèg aou dedan, parske maloya, an fin de kont, kan ou komans shant ali, li vien in kou pouri. Shakinn son tour, i koné, tout lo moun i koné maloya, bin, in moman doné, ou rann pa kont, aou osi, sa i rant dedan. É in moman doné, avan la fin la soiré, ou vé tous roulé la osi. Ah bon ? Bin, lé koman, parske, in moman doné, la min i grat, lo pié i grat, é, bin, parske si ou tous roulé, konm si ou tous Giovanni. É dan zot épopé, dan zot morso, i apèl Rasine nout zansèt, é sé koi lavenir de se group-la ? Kosa néna konm projé ? Bin, konm projé, mi lès Stacy. Alors, le projet pour le groupe, c'est déjà faire sortir un CD. Et si possible, ben, faire sortir un clip avant la fin de l'année. D'accord, alors, ok. De faire des tournées dans l'île, parce que nous, on l'a déjà fait, par exemple, sur Sainte-Marie, sur Sainte-Suzanne et tout. Nous aimerions aller dans le sud, dans l'est, dans les Hauts, partout, voilà. Et si possible, après avoir fait sortir le CD, ben, aller sort la mèr, aller de l'autre côté, fé mont azot kosa nou lé kapab osi. É koman sa i fé, in kontak, i fo apèl Giovanni oubien in kontak dirèk ? La pa le shoi, in ? Giovanni, mintnan, avan sa, té pas par moin. Parske mi té leader, mi té fé in ti pé le management, banna. Anfin, le mo lé pa oblizé di konmsa. Mé mintnan, pas par Giovanni, par le malheur de quelques-uns, parske néna bonpé i èm pa kan i négosi dirèk, i négosi pa avèk le group dirèkteman. É la, mintnan, o tan d'ozordi, bin, sé Giovanni ki di le dernié mo. Lé bon, alor, pas in ti kou le mikro, Giovanni, la. É apré osi, atann, le sèl ti zafèr mi vé dir, de di nou zoué partou, mé sera bien osi zoué in ti ropa Jean-Claude, nou va dir. Parske nou, li fé ropa, li invit anou pou, voilà, nou vien zoué, pou nou manz, nou boir. Rien pou manzé, bien pou fé la kuizine osi, in. Ouais, nou fé la kuizine, apré nou aprann azot zoué maloya, poukoi pa. Ouais, ouais, ouais. An fèt, ti papa i kash in ti pé, li èm bien manzé, li. Donk, dé bout marmit, in, oubien rasion, trip. Lé bon, ba, nou va fé an fonksion pou li, in. Alor, Giovanni, konmsa, donk, si o ka banna la bezoin in prestasion par la, i pé apèl aou dirèkteman. Oui, alor, moin, pèrsonèlman, in, déza, mi lé pa fèrmé non pli, in, nou lé ouvèr a tout négosiasion. Lésansièl, sé ke le group i zoué. Donk, voilà, bon, apré, zot tout i koné mon niméro, mé mi rodone kan mèm, in, ézit pa, apèl amoin, in. Ouais, ouais, ouais. Ok, pa fé parèy, mé... Non, mé kopié, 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 kopié. 06 92 99 46 39, 99 46 39. Bin, pou Rasine nout zansèt, ézit pa, koi. Vréman, parske banna, sé in group kan ou voi azot konmsa la, i kas in bonpé lé kui, mé ou voi kan lé sir sèn la, bin, zot i mèt bonpé lanbians. Donk, voilà. Dakor, alor. Épi, i fo dir osi ke si domin na pa ni shantèr, na pa ni machin, Giovanni i mont sir sèn, i ranplas ali tout suit, in. In, la poin sousi la-dsi. Sé pa in problèm, sa. Sa nou koné. Sé pa in problèm. An tou ka, mèrsi bokou, in. Nou té kontan d'avoir azot zordi dan sèt émision i apèl Koz pou nou, nou la koz in ti pé, in, dan in dékor in ti pé atipik, in, parske la, nou asiz atèr, nou la, in. Mé de tout fason, maloya lé né atèr. Bin oui. Apré la monté, pi lé vni anlèr. Zordi, avèk zot, in, avèk tout lé jan ki fé di maloya isi. Bin, mèrsi bokou. Nou artrouv la proshèn foi. Nou, nou arosevra, nou lès azot pou finalizé sèt émision-la, in dernié morso. Se morso i apèl koman ? Bin, le dernié morso la, i apèl Tika Tiko. Tika Tiko. Konm tik tik dan koin, an fin de kont. Ah bon, dakor. Alor, mi té kroi in morso èspagnol, moin. Tika, tika, tika. Tik tik dan koin. Sé pa balié, sa ? Sa, balié mèm, balié, sa, té. Sé le tika tiko, bin, a in moman doné, tout le moun va tik, ah, tika tik. Sa, sé in afèr i koné in ti pé, mé apré, an fin de kont, zot i va ékout le morso, an fin de kont. Vé dir ke tout a son mésaz, tout shanson nou fé, i véikil le mésaz. Ok, dakor, alor. Ok. Bin, nou lès azot, alor. Giovanni, nou sava ? Alon. Mèrsi bokou, Giovanni. Mèrsi a ou. Mèrsi a zot. Okip pa ou de banna konmsa. Mèrsi a ou sirtou. Mèrsi a Piment TV ankor. Bin, nou va shant touzour pou zot in maloya, toultan. É nou, nou remèrsi tout la fami dé pèrsone du group ke la fé konfians, ke la lès banna ni zoué dan le group. Le bann mari, sirtou, ke i aksèp ke zot fanm i sort le soir pou ni avèk moin, pou alé zoué. Pou alé zoué maloya, parske nou lé éré kan mèm, nou na kat tantine dan le group. Mé apré, mi remèrsi osi lé zanfan ke toultan i vien avèk nou, mé défoi i gingn pa ni, zot i gard anou dan télé. É voilà, sé Jean-Claude, ke banna sa trouv osi la rout, sirtou bann marmay, mèm lé sien, sé ke tonton Jean-Claude, parske tout le moun ke nou kotoiy, banna i ékri tonton apré. Lé bon, alor. Donk, nou nora out fami sa grandi, nou nora in bo ti marmay, sé ke tonton. Bin, lé shouèt, alor. Ah, mé nou nora in bo pé nevé, é nou sera kontan. Lé bon. Ok. Alé, nou lès azot é nou, nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision Koz pou nou, touzour sur Piment TV. Oh, tika tika, tika tiko, wampela na zaza kelo. Tika tika, tika tiko. Wampela na malagas. Tika tika, tika tiko. Oh, wampela na zaza kelo. Tika tika, tika tiko. Wampela na malagas. Tika tika, tika tiko. Oh, tika tika, tika tiko, wampela na zaza kelo. Tika tika, tika tiko. Wampela na malagas. Tika tika, tika tiko. Oh, wampela na zaza kelo. Tika tika, tika tiko. Wampela na malagas. Tika tika, tika tiko. Oh, wampela na zaza kelo. Tika tika, tika tiko. Oh, wampela na malagas. Tika tika, tika tiko. Zaza kelo. Eh, zaza kelo. Kelo, eh, zaza kelo. Sa mèm maloya, oubli pa, rasine momon papa nou lé.